Mehmet'im. Aslan parçası. Her gün biraz daha büyüyor. Her gece dua ediyorum. Sıhhatle büyüyüp senin gibi yiğit bir şehzade olsun diye. Amin. İşittiğime göre Hüdayi Hazretleri'nin tekkesine gitmişsin. Valide Sultanımızın izniyle. Gitmişken hem Hüdayi Hazretleri'ni ziyaret ederim dedim. Hem de... Fahriye Sultan'ı görürüm dedim. Maksadın neydi peki? Niye konuşmak istedin? Korkuyorum Ahmet. Senin için, şehzademiz için korkuyorum. O bir hain. Kabusum oldu. Geceleri rüyalarıma giriyor. Sahiden nedamet getirmiş mi? Tövbekar olmuş mu? Gidip bakmak istedim. Ve şahini gördüm. Hacı Ağa'da şahidim. Belli ki hala gizlice görüşüyorlar. Ya yeniden canına kastetmek isterlerse? Rosan. Hadiselerin seni ne kadar üzdüğünü, yıprattığını farkındayım. Huzuru yok gözlerinde. İçin rahat değil. Bana neler söylediğini unutma. Sen ve ben biriz. Birlikteyiz. Ateşlerden ve buzlardan birlikte yürüyeceğiz. Birlikte aşacağız dağları, denizleri. Böyle demiştin. Şimdi daha da çok inanıyorum buna. Validemiz annelik kalp sızısıdır demişti. Sahiden öyleymiş. Ey benim güneşli bahçem. Bahar çiçeğim. Can suyum. Ey benim kalp ağrım. Sevgilim. Sevincim, kederim, sustukça hoş gelinim, dile geldikçe parlayan alevim. Hatırlar mısın bilmem, bir defasında bana at binmeyi çok sevdiğini söylemiştin. Gün boyu at üstünde dolaşır, adanı tavaf edermişsin. Doğru. Birçok atımız vardı. Lakin ben en çok babamınkini severdim. Onun üzerinde rüzgar gibi hür hissederdim kendimi. Sanki hiç kimse, hiçbir kötülük beni bulamaz sanırdım. Ahmet, bu at... Senin kösem. Emin ol, rüzgardan bile hızlıdır. Çok güzel. Güçlü. Usulen bir isim vermen lazım. Hemen şimdi ilk aklına geleni söyle. Gölge. Gölge olsun ismi. Sessiz ve derin. Ona her baktığımda can dostumu hatırlayayım. Sen yokken yanımda olsun, beni korusun.